Tooli, e ɓe ɓe seenodi ɓen fow. Haray tigi tigi ummooɓe ɓen hollii ɗoo no e ɓaawo mo'on. Haa ñande Allaahu Lanɗo on seeki ka bawgal mun jonni en laamu Lagine ngun. Haray wota on waɗan ɗun e ɗiɗi, rottee ɗun e wootere. Haray ko wattii ɗon, ko conseil de sage on, ɓe ƴetti Ibrahima Sori Jallo, secrétaire fédéral Koya on, ɓe halfini on. Men neeɓii heɓude secrétaire fédéral. Kono tigi tigi on ari, men yi'aali wa oo ɗoo. Wallee men jogitaade oo ɗoo. Haray mawɓe Koya ɓen fow, e seneesi on fow, e sonnaaɓe ɓen fow, no e ɓaawo makko. Meɗen torii on jogitagol mo. Yo Allaahu Lanɗo on wallu en, jonna en laamu Lagine ngun, jonnana en ngu Alhaji Cellou Dalein Diallo. Haray si ɗun no ton, maa men watta e sooke mun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Vive l'UFDG! Nous passons la parole au doyen de Koya. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. Haray ñalaande hannde nden ko ñalaande ɗaɓɓanoonde. En torike Alla e Annabiijo makko e Nulaaɗo Muhammadu. Ko immaniɗen kon, yo Alla jonnu en. Ko laamu immaniɗen, yo Alla jonnu en ngu. Ko laamu immaniɗen, yo Alla jonnu en ngu. Ko goɗɗo añani en woo, si Alla jonni en, en hendoto. Kanko ko kun fayakun. Ko kanko toriɗen, yo jonnude en laamu ngun. Haray e innde mawɓe Koya ɓen, ko saɗi mon, ko toolii mon, yo waawu anndude non. Parti siiñaaɗi Konakiri ɗoo e innde Lagine ɗin fow, ko e tawnde amen ɗi siiñaa, ko menen fuɗɗodi ɗi. Menen non wonaa ɗiɗo e tato men jokkunoo. Premièrement, ko Ba Mamadou Banque Mondiale e Diallo Siradio. Men naɓi haa won nokku. Men tawi duuɓi Ba Mamadou ɗin ɗuuɗi. O diisii men. O holli men yo men fow men ndaaru ko hombo gasata wonde pilaasi makko. Miijita. O holli mi nden ñande menen ɗiɗo. Seede amen Allah. O wi'i waɗen Alhaji Cellou Dalein e oo pilaasi. Wi'imi, "E, Ba Mamadou, a jaaraama. Jaka non a yangike, jaka non ko a jannguɗo, jaka ko a faamuɗo. En wonii gooto." Men ndaari, men tawi kaadiruɓe ɓen buy no foddi e mum. Ɓe habbini Alhaji Cellou Dalein Diallo. Ba Mamadou ƴettimmi watti e sookeeje Alhaji Cellou. Monsieur Banu Sow no ɗo. Himo anndi. Menen woni premier yaagol Foore e Haute-Guinée. Heɗintina birooji ɗin fow. Si ari haa fewndo ɗo, mi anndinay on. Ñalaande ko woɗɗunde woodi, kono nde hewtataa alaa. Awa ñalaande hewti. Duuɓi wi'anoo ɗin timmi. Mo no faalaa weltoo, mo no faalaa acca ɗon. Hewtay jooni. Hewtitii tak. Ñande weeti o, tawi Alhaji Cellou Dalein no jogii ko o jonnaa kon, ko kanko jonnaa Lagine. O jogoto Lagine. O fonna Lagine fow ter. O holla ɓe no laamu yaarata. Hara wonaa musidal. Laamu musidal wonaa laamu. Ko laamu nation woni laamu. O hollay ɓe no ngu joɗortee, hara Lagine fow no weltii. En torike Allah e annabiijo makko, yo Allah jonnu mo laamu ngun. En torike Allah e annabiijo makko, yo Allah waɗu mo lanɗo Lagine. Allah yo jogo Lagine fow. Allah yo waawu jogaade Lagine fow. Allah okku mo haqqille jogagol Lagine fow. Allah okku mo feere jogagol Lagine fow. Allah okku mo ganndal jogagol Lagine fow. Haray so mi ƴettii konngol, mi alaa juutude wolde. Mi hattay ɗoo. Haray en weltanike hino Monsieur Bano Sow ɗoo. Mo anndi lan, miɗo anndi mo. Meɗen anndindiri ko waɗi men gollidii seeɗa. Juutaali kono moƴƴuno. Haray Hajja Halimatu, en weltanike mo. Argol ferto laawol ngol, ko fertagol laawol o ari. Udditugol laawol ngol. Haray en tolnii mo, en weltanike mo. Awa kala torantooɗo Alhaji Sellu Dalen, yen anndu ko tuma toraniɗen Hajja Halimatu Dalen, himo watta e du'aawu on. O heɓii ko o ɗaɓɓaynoo ko. O udditii laawol ngol. Ko ɗoo wonanoo ɗaɓɓeede, ɗaɓɓitaama. Parce que kala faalaaɗo laamu Lagine ɗoo, ko Kooyaa ɗoo fayda o fuɗɗorta, ko ɗoo woni dambugal ngal. Nde Ba Mamadu kereynoo parti, ko Batiya ɗoo men fotti. Ko ɗoo o udditi. O heɓu teddungal haa no Allah ƴettitiri mo ni. Awa Alhaji Sellu Dalen ko pilier Kooyaa, ko giɗo Kooyaa, ko hoolaaɗo Kooyaa. En torike Allah yo Allah jonnu mo laamu ngu. Ko juutuɗen wolde woo, haray ɗoo men tardi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Vive l'UFDG. Voilà. Nous remercions les sages, les doyens pour ces quelques mots de rappel à travers le combat mené pour l'UFDG. Sans plus tarder, pour montrer qu'on est content, la population est contente de la venue de la première dame, nous allons passer directement à la prestation des, voilà, des artistes. Eyi, na yewtere hiire fewndo ɗoo. merci, merci. Merci à la prestation. Nous allons passer la parole à la présidente de la section de Wandifa. Rapidement, madame. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, cessez d'abord les photos. Ce n'est pas le moment pour les photos, s'il vous plaît. Reculez, s'il vous plaît. C'est bon, c'est bon. Allez-y, madame. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Koya jama'a, wa salamu alaikum. Wa alaikum salam. Fori e Nerenaaɓe, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Gine e Nerenaaɓe, salamu alaikum. Fori ba dime di ba mu wo fara wo xeebude. Wo fara Hajja Halimatu xeebude. Wonti fonke Koya, Maniya, Kuriya, mu fara Hajja Halimatu xeebude. Muna an bila hantina gesege. Fédéral na kan na be. Amuya ya fe ko so ku ye ba. Awa, Hajja Jambara ma Halimatu Jallo. Muna fara ko so ku ye ba. A xa kono, a xa ɲamana na be. Attends, attends. Awa, manan jati fanna be. Loxo, loxo, mu ma dangal fe, mu xa fanga jali ma ta fe la ko so ku ye ba. Donc, mu ma wo ka, mu na wo ka fe ko so mu na, mu na, mu na, mu na, mu na wo ko la. Donc, mu yala yala mu xa fara. Ko sago. Elle est qui ? S'il vous plaît. Donc, assalam. Merci beaucoup. Madame Collé, vous avez la parole. Vite, hein. Merci, merci à tout le monde. Madame Collé Thérèse, la Guinée Forest soutient Cellou Dalein. Yama kama makasala. Dira pe yala wama yabaka. Anu Cellou Dalein ba bunere ba la Guinée ba. Yala komate ka président. Toutes les femmes forestières, nous on est derrière Cellou Dalein. Et bien l'aide. Je vous remercie. Merci beaucoup. Nous allons passer directement la parole à notre auguste invitée, Madame Hadja Halimatou Dalein Diallo, pour ses quelques mots et conseils. Reculez, reculez. S'il vous plaît, les présidentes de femmes n'ont qu'à venir ici. Les secrétaires généraux de section, le président de la section locale, venez tous à côté ici, s'il vous plaît. Monsieur le vice-président Elhadji Banosso, Hadja Salimatou, secrétaire administratif du CNF, Monsieur le secrétaire fédéral de Koya, Madame la présidente, Madame la vice-présidente de la section motard, Mesdames et messieurs. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mara o ma fore ga, salam alaikum. Mara o Gine, mara Gine ga, mara foli ke fanga. Ko ha mala ya mara mu kene. Kifa. Mo ya na ina ma. Koya. UFDG Koya, amu masala. Mara to amu na wolo, ayu anato. Donc, ela Cellou Dalein Khira. An ga wo ga gwa be. An ga fala wo be, aya ala amura kifai. Nambi na ba fe ato fe. Afafe. Ana kirala. Bon, Moussa Wari. Wala bara birin fala. Ala ga mara giri amu kanama. Cellou Dalein Diallo. Amangaya man. Koya Guinée, Koya Guinée. Muna kan to be. Anu wanki fon Guinée. Anu kuriya. Abara mu wasa. Wamu belaka bomboki, wamu belaka bomboki. Wamu belaka bomboki, Guinée. A, kono wonna ɓen na ay ko wona recensé ka. Ko ɓuri mara recensé. A, kono wonna ɓen na ay wonna ɗo mobilisation ne yile. Ibara ko. A, kono nde na ɓe woni bare so wonaki e si kon fe do wuro. Na ɓe mbara bana, o ɓe mbara kedi, o mbara tika. Ala, UFDG koya. Anu wonki fo, anu kuriya. Mo bara wo félicité. Mo bara wo woni sa. Mo bara wo na ba, mo bara wo woni sa. Mo bara fara mo ba fo yebe. Ba ko do duba fe. Ma bara ndo. Baba e ɗum di kadi, ha? On jaaraama, ɓe weltanike on fota. Ko mi arano jooni ka oto, min ni taasi mi yayo. Mi ari ɗum ka oto, ko ɓe ɗo fof ko seede. Mi ari tun mi fonde mo. Mi tawi mi arta o mi jooɗo. Parce que hari mi ɓernde an nde ɗuma ndeke seeɗa. Si min mi non mi yahi mi hiwroyo na yawre de. Kono hari ɓaar mi yii on mi tawi ɓernde an nde ɗuma ndeke seeɗa mi hari tawi mi yahi mi hiwroyo. Mi weltanike on fota. Ala ke woy ɓe yetta on. Ala ke ɓe maaki e ɓe hoolori on. Waɗi ko ɓe anndiri on ko. Ɓe ƴetti ɓuran ɗugal, ɓe ƴetti, ɓe watti, ɓe tumbi, ɓe halfini on. Haray miɗen weltani on, won koye mi yotti nelal maɓɓe, ɓe weltani on. Ɓe weltani on, on fof. Fii o combat mo jokkuɗen ɗo, en añaa hay e gooto. Faalaa ɗo yo yaw ka ñaamo, oya kadi yaa ka nano. Kono ɓaa ɓen hawti Lagine. Ɗum ɗon ma hawten ka. Parce que ɗum ɗon en hawti. Donc, wata on yennu goɗɗo, wata on añu goɗɗo, jokkee ko jokkuɗon kon, jokkee fii UFDG. Haa ñande ɗowtuɗen Alhaji Sellu Sekku. Merci la présidente. Merci la première dame de l'UFDG, future première dame de la Guinée, Hadja Halimatou Dalein Diallo. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Nous avons des invités de marque parmi nous. Depuis hier nuit, il y a des délégations qui sont venues à Coyah pour accompagner la fédération de Coyah pour accueillir Hadja Halimatou Dalein Diallo. Il s'agit de la brave fédération de Pamela. On a Pamela International qui est parmi nous. Et ils sont venus nombreux aussi cet après-midi. Applaudissez pour eux, s'il vous plaît. Assalamu alaikum. Fédération Coyah, wala ñalam ni wora. Wo joboti, wonu sene, section motard Coyah, Kuriya, wonki fo wonu sene. Mara wo haybu, mara wo tantu. Wonu wali, annuna, tamate, tanate, tanatinta, ertinta, tanatife, tanatipene, ay gale, gale, anenu, alo kenne, gaga gole, section motard. Wala ñala be wora, félicitations. Muna mo wende na anda ibira. Sabu mun ñala manga ke ala kama. Agadam. Koya, Joboti, félicitations. Wallahi, mo wara ñala mi kiifay. Madame, Pamela, mo wara ñala mi wona section motard fédération, Forécariah. Vraiment, on wara so woni. Ande kelen ni, an jeli kelen, an na kelen, an fa kelen. Ala wolo de ɲɔma. O ma wala so mori. Wallahi, o mu gaguma. Wonde na gai, han yoto. O mu kelife ne, Ala ti hansi ko dura. Félicitations. Lam, on to lam woni. On to woni. Eyo, ayo ni Sadio Aliou, Sadio Aliou ko woni lom. Arbo, Sadio Aliou. Kellane lom mi jeeji on. Meɗen weltii fii men. Yo Alla ɓantu fii men ɓuri nii. Ɓeydana en hijaabuuji ɗin. Miɗo weltii, miɗo yi'i ɗo ɓe mi wayrunoo yiide buy. Miɗo yi'i ɗo Hajja Halimatu Jallo Koya Jallo. Janngo on ko onon jeyi. Jannde nden ko onon jeyi. Jaamiwu on ko onon jeyi. Jaaraama on ko onon jeyi Jallo. Ko jantawa woo ko ɓuttu takki. Ko jannde ƴetta woo ko fii ganndal. Ko jaamiwu naata woo ko fii diina. Ko jaaraama tawa woo ko weltaare. Aljanna on taga yetta ɗon Jallo. Miɗo salmina Alhaji Sellu Dalen Jallo. Barakallah. Vive l'UFDG! Vive Koya! Vive Pamala! E haray onon sonnaaɓe Koya ɓen, onon sukaaɓe Koya ɓen, ko déplace UFDG Pamala International addi mo haa Koya ɗo, ko sabu wakkilaare mon nden, e sabu yiɗugol UFDG, e sabu yiɗugol Alhaji Cellou Dalein Diallo, e sabu anndugol goɗɗo ko sorata on. Bii inni Koya, inna Koya, min nanaali goɗɗo no sorti innde wonande mon hannde. Excusez, excusez, s'il vous plaît, un peu de recul. Hara mi weltanike Koya, mi weltanike mawɓe ɓen, hawta Cellou Dalein Diallo, e mi yeddi ko Koya Pamala International. Merci. Sans plus tarder, vu que le vieux du temps est avec nous, nous allons passer pour la bénédiction des sages. A ɓatte ndaare foto. Hajja Fatuma, Hajja Halimatu Diallo, hiɗon weltana balɗe ɓeyda taga ɗon, cellal ɓeyda taga ɗon, hijaabu ɓeyda taga ɗon, teddungal ɓeyda taga ɗon, hoolaare ɓeyda taga ɗon, sutura ɓeyda taga ɗon, annde iri taga ɗon, setto moƴƴi taga ɗon, kaaba kala bambi tati taga ɗon, fewndo tagete ɗen hari ko boni ko muliino. Ko nduluuru waawi ventilateur, ko teko waawi durma, ko ƴeegol haɓɓi teko, ko taku waawi foññe, ko taami a miiji o kafe wulde no anndi, après en demain, en tout leeri, en tout à leeri, en tout fof angal toujours witti. On jaaraama. S'il vous plaît, vu que le Dieu du temps est avec nous, nous allons en profiter. Nous allons passer. Awa, aray. Aray, jama on fof ko seeɗa. Ndee ñalaande ɗoo ko ñalaande feere. Yo Allah hokku en wona mayre kadi. En torike Allah e Annabiijo makko, yo Allah hokku en ko faalaɗen ko. Awa, enen waɗde du'a, fof yo jaɓu, Allahumma amiin. Du'inoowo, jaɓunoowo, fof no fota ka Allah. Allah no jaɓira du'a sabu jaabuɓe ɓen. Jaɓira sabu du'iiɗo. Ko en fof ko on ka ɓurɗo ɗaɓɓude ko yo Allah hokku en. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. Haray jama Koya on paykun e mawɗo. Du'iiɗo e suddiiɗo. En du'anike délégation on, yo Allah sow baraaji. Yo Allah mawnin ɓantal. Yo Allah hokku en ko faalaɗen. Ko laamu faalaɗen, yo Allah hokku en. Ko laamu faalaɗen, yo Allah jonnu en. Jonnu en Alhaji Cellou Dalein. En torike Allah e Annabiijo makko. Yaltiiɓe maɓɓe e jam, hewtiiɗo e jam, yo Allah ruttu ɓe e jam, hewtinoya ɓe e jam. Barki Fatiha e Salatul Fatiha. Barki اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما. صلى الله تعالى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Barki سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم رب صل على محمد وسلم. Ɓe mbi hajja. Ko non fala foto no hajja. Aw. Daro, daro.